Ano? Galing oh. Ayan, tingnan nyo. Tali lang yung ano oh. Tali lang oh. Oh. Tali lang po yan. Tamsi. Oh, tamsi ha. Ayan. Tamsi. Tignan yung bibig niyang tubig oh. Di ba? Ayan oh. Oh. Tamsi lang yan. Oh, walang daya oh. Oh, yan ha. Walang daya po yan. Tamsi lang. Tamsi lang ang nagdadala. Ayan oh. Walang edit. Walang edit yan oh. Ayan oh. Oh. Ayan ha. Tamsi lang po. Oh, di ba? Uy, galing. Oh, papatungan natin yan ha. Bibigatan pa natin yan. Sana wag matapon, wag kamalikot. Dapat balance pala. Oh, yun oh. Oh, ang galing oh. Ayan, tamsi lang po yan. Ayan oh. Nakalutang. Nakalutang siya guys. Oh. Diba?